Komandu Polísia Nasionál Timor-Leste husu ba sidadaun sira atu labele halo intervensaun ba problema Naktuka, husik Estadu ho Estadu maka buka solusaun hodi rezolve ho ulun malirin. Komandu PNTL liuhusi portavós, Xefe Departamentu Investigasaun Kriminál Nasionál, Superintendente Polísia João Belo Reis, husu kooperasaun ba sidadaun hotu, labele sai fali provokadór ba problema Naktuka. Tanba ne'e problema nasaun nian, husik Estadu rai-rua Indonézia Timor-Leste maka rezolve. Komandu Polísia Nasionál Timor-Leste apela ba sidadaun hotu, primeiru atu koopera. I governu, ita-nia Estadu rezolve hela problema ida-ne'ebá mai. Ita hotu ne'ebé nu'udar sidadaun di'ak, atu koopera ho governu, ho mós autoridade polísia, para ita bele haree situasaun ne'ebá ne'e rezolve uluk atu malirin. Labele sai fali provokadór, hodi halo ajitasaun, soran fali povu parte rua ne'ebá. Ita hotu-hotu iha obrigasaun, hanesan sidadaun di'ak dala ida tan repete, atu koopera ho autoridade governu, no mós autoridade seguransa ne'ebé halo daudaun servisu ne'ebá. Se de'it informasaun, atu mai ami, polísia UPF ne'ebá iha, ita-nia komandu munisípiu iha, imigrasaun iha, atu informa ba sira kualkér informasaun ne'ebé útil, hanesan estratéjia ba seguransa nian. Entretantu, Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão halo ona diálogu ho komunidade suku Bene-Ufe, postu Nitibe, RAEOA, deklara nia parte ko'alia ona ho Jokowi no Prabowo kona-ba problema rai Naktuka. Tanba ne'e, nia husu sidadaun sira labele halo buat oioin, tanba parte rua ne'e sei hatuur baliza ida tuir Olanda ho Portugal, ne'ebé uluk iha ona, no altura ne'ebá Prabowo mós aseita. Lalika tan ha'u-nia mochila. Ami sei tuir perbatasan ida Belanda ho Portugal. I ne'e maka Prabowo mós aseita. Ita atu hahú iha Fevereiru, agora ita adia tiha ba Juñu, tanba governu Indonézia mós sei nakdoko hela. Tanba ne'e mak ita mós tenke komprende, husik liubá. Ha'u hakerek beibeik, dehan beibeik, la iha tan diskusaun. Perbatasan ida uluk ne'e. Ne'ebé, ema ko'alia-ko'alia, lalika liga. Lalika liga. Imi liga maka buat sira ohin aprezenta ne'e, ami eskola ne'e, ami eskola ne'e, falta ne'e, falta ne'e, liga ba ne'e. Iha Janeiru, tinan kotuk, ha'u ba Jokowi atu asina. Maibé, rai ne'e lulik, ita hotu fiar Maromak, maibé, ita-nia lulik, ita-nia beiala sira, sira-ne'e hotu la husik. Tanba ne'e mak aban atu asina ho Jokowi. Kalan to'o tuku 10 kalan, ami dehan tenke tau ida-ne'e, tau ida-ne'ebá, militár sira lakohi. Komu sira lakohi, ha'u dehan ba Jokowi, aban ha'u bá, mas la asina buat ida. Ne'e mak buat ne'e nune'e hela. La asina, i la asina ne'e ha'u tenke rekoñese, tanba iha ai-laran ne'ebá, ita-nia rai maka fó hanoin buat barak. Ne'e kazu ida, kazu seluk, ne'e mak ha'u fiar ita-nia beiala sira, ita-nia rai lulik ne'e. Tanba ne'e mak la asina iha Janeiru, tinan kotuk ne'e, beiala sira la permite. Portantu, deklarasaun Primeiru-Ministru ne'e, Timor Post asesu liuhusi pájina Facebook Xanana ba Ema Hotu, ne'ebé publika iha loron 29 fulan Abríl tinan 2025. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.